Þú ert að horfa MK Media TV. Ég heiti Gunnlaugur og ég hér með hann Hörð Torfa Trúbador. Söngvaskáld. Söngvaskáld. Gjammara. Hver ertu og hverja manna ertu? Ég heiti Hörður og Torfason. Ég fættur í Reykjavík. Fæðingadeildinni eins og flestir af mínum kynslóð, held ég. Og faðir minn, Torfi Benediktsson, hann er velvirki eða var öllu heldur og móðir minn hétt Anna Kristínsdóttir, hún var þjóðn, hún er dáinn núna. Pabbi lifandi og býr hér í Reykjavík. Og ég hef á fimm systkini og kem hérðan af Berðþórgötu, Barónstíg, miðbænum í Reykjavík. Og berðist ævilangt merki að hafa verið skáti. Er þetta nóg? Já, þetta er flott. Hver er þín fyrsta tónlistaminning? Það veit ég nú ekki til að hafa hlusta á tónlist. Gerði það fyrir að lægum. Eitthvað sem ég... Eitthvað eftirminnulegt. Sem ég heyri eitthvað að lag og bara þeirra já, já, að vera og, tónlistamann. Já, já. En ég hef nú meira í ættvinn það að ég man mjög vel þegar ég fór í leikhúsi fyrsta sinn. Það gjörbreytti lífið mínu. Þá var ég 6 ára gamall strákur. Og þá fekk ég í mig leikhúsbakteríuna og það var, ég hef verið í með hana síðan. Hvað var það sem þú sást? Ég sá kallinn í túnlinu í Þjóðleikhúsinu með Árna Tryggvasinni. Var það einleikurinn hans Árna sem hann lék? Nei, þetta var bara ég man eftir Árna, hann talaði sérkennilega og maður man þetta bara sem barn og svo sá ég góða dátan Svæk með Robert Arnfinnssyni og svo fór hann nú að rulla sem sagt leikritinn og það sem maður sá og fór þá fór ég í það að semja eigin leikrit og vera alltaf í leikritar leik sem sagt maður sá lífið orðið með öðrum augum eftir að hafa farið upplifað leikhúsið. Já, fórstu að sjá Superstar nýju uppfæsluna? Nýju núna? Já, með krumma. Nei, ég er ekki áhuga kannski að... Nei, ég dregi mig voða mikið út úr að horfa leikhúsið Það er maður færi svona, stundum færi maður nóg af einhverju og þá er ágætt að draga sér tilbaka því að undarfari og ég, nei, ég hef ekki svo mikið leikhús undarfarið. Það verði nú að segja eins og er. Já. Hvað spilar á? Hvað spilar ég á? Já. Mitt aðal hljóðfæri er klassískur gítar, það er að segja nylon strengja gítar eins og margir segja. Það er mitt hljóðfæri. Spilar á okkur annað eða leikur yfir af ykkur öðru hljófærum? Já, ég fikta svona við hitt og þetta og ég, eins og sér, ég verð hérna svona píanó hérna inni hjá mér. Eða hljómborð til að svona því ráta mig á nótum og samsetningu. Svona ég styðst við þetta en ég spil ekkert á það. Mitt starf byggir á því að skrifa texta, pæla út hvað ég ætla að segja, hvernig ég ætla að segja það og ég skrifa allt út frá sem sagt frá svona leikrænu og sviðrænum áhrifum því að ég hef í rauninu aldrei kallað mig tónlistamann þar sem ég er menntaður innan úr leikhúsinu. Og ég miða oft við að menn svona þegar að nota einhverja titla ég noti það sem menntunin liggur. Og þess vegna tók ég upp fyrir áratug meira. Ég notaði þegar ég hætti í leiklistinni svona sem, já ég hef náttúrulega aldrei hætt í leiklistinni en ég fekk mér þetta starfsheiti söngaskáld. Og notaði það lengi vel hérna einn í róleitunum en nú er allir orðin söngva skáld þannig að ég notaði, ég notaði það í raun og veru. En ég er leikari sem sagt og söngva skáld og hef stendið þeirri meiningu að það sé ég að gera, sé ákveðin tegund af leikhúsi. Ferðast syngja og segja sögur og ég svona grunna mitt starf á íslenskri baðstofu. Hvenær komstu fyrst fram og hver eru þínur áhrifavaldar?
Þegar ég kom fram fyrst, það nokkuð sé ég hef margvátt sagt frá, þá var ég að verða 12 ára, það yfir 12 ára gamall og þá verða hér upp í kirkju óháðasafnaðarins. Þar kom ég fram á í sunnudagsskóla og flutti eigið lag, eitt, og tvenna texta eftir mig. Og hitt lagi sem ég flutti, það var franskt lag, held ég hafi verið. Og áhrifavaldar eru, þegar maður talar áhrifavaldar, þá það bara allt í kringum mig, það bara þannig. Ekki sérstast að tólestanafni eða engin flytja svona sem ekstra? Nei, ég, hérna, nei, það er vegna þess að ég get sko hlustað á tónlist, ég get verið að lappa út á göt og ég heyri fugl flauta eitthvað og það er eitthvað stef í því eða eitthvað krakki eða hvað það er, eða hljóð frá bíl eða hvað það er. Saga og svona, að því ég byrja þeim enda, ég er að segja sögu sem ég set í ljóðaform. Textan og svo er ég með slengi, stundum er ég mörg ára fást í textan, stundum er ég mjög snöggur, en leiði ég búin að skrifa textan, þá komin lag við hann. Þannig að ég sit almennt ekki yfir í að hamra eitthvað lag. En ok, þegar það komið, þá er ég svona, þá næsta stig er að hérna, vinna út tóntegundina á laginu, gítarplokkið, hvernig, framsetningin, er þetta parodía, er þetta eitthvað alvarlegt, er þetta eitthvað hlægilegt, hver er boðskapurinn í því sem ég er að gera, hvernig ætli ég að flytja. Þannig, það er svo ótal margir þætti sem að spila þarna inn í, en það er svona, sko, maður heyrur oft tónlistafólk sem hefur sérhæft sig í einhverju svona mjög þröngum, á þröngusviði og þeir geta talað oft með mikilli andakt um einhverja áhrifavalda. Ég myndi segja að áhrifavaldar eru bara allir. Það er allt í kringum mig. Ef þú værir að byrja tónlistaferilinn í dag, myndur taka þátt í svona eins og bandinu Spubba eða X-Factor eða Idol eða einhverjum svona tónlistakeppnum? Ef þeir vantaði kannski að koma þér á fráfæri? Miðað við mína reynslu þegar ég horfið tilbaka, nei, ég myndi aldrei gera það vegna þess að, ef þú ætlar að gera eitthvað, þá gerur það. Ef þú ætlar að fara list er ekki samkeppni. Ef þú hefur, eins og ég hef, tel mig hafa, hef rödd, ég hef löngun til að fara fram og taka þátt í þjóðfélagslegri umræðu, ég hef rétt löngun til þess að taka upp hanskan fyrir eitthvað málefni og ræða það, og það er oft þannig og maður ræðir mikið við fólk sem er á móti í sem maður er að segja, það er þroskandi og það er gefandi, en ég held ég myndi aldrei fara fram í dag á einhverjum forsendum samkeppni vegna þess að það er bara allt önnur ella. Það er svo kallað mainstream, það er að segja að þá ertu að reyna að geðjast fólki, þá ertu að reyna að búa til eitthvað sem allir myndu kaupa og þá ertu búin að velja einhverja andstæðinga til að keppa við. Ég held ekki, það er allavega mitt álit að listamaður er ekki samkeppni. Hann er að segja hluti, hann er að vekja athygli á einhverju og hann meinar það. Og ég er ekki að tala um listamenn sem eins og oft er, þeir fá sér, sem sagt, þeir fá lánað vörumerki, við segjum sér dæmi bara Amnesty International, fæða lána og setja á allt sem ég ætla að gera núna, vegna þess að það heldur fólk að ég sé að styðja við baki á Amnesty International. Þetta er þóttir algengt, mennum að nota svona, en þeir meina það ekki. Þeir eru bara að reyna að græða peninga. Það er alls konar svona útgáfur á þessu. En ef maður allar að gera vinna eins og ég hef gert, allavega, þá fer maður fram af
sannfæringu og tekur af legunum. Hvert uppáhalds Eurovision lagið þitt? Íslensk eða erlenda? Nú eftir að tala við mann sem á ekki einu sinni sjónvarp Nú. Og ég ger það mjög viljandi vegna þess að mér finnst mikið mér finnst svo mikið hróði í gangi sjónvarp maður sér þetta þeir sem að sko já, ala sig upp og gera sig heilalausan fyrir fram að sjónvarp það eyða tíma sínum í þetta ég, þannig að þetta, þessi keppni Eurovision þetta Þetta búið að vera búið til partí og alveg gaman og fjör og finnri og fíblagangur. Oft mikið sjó. Já, já, og þetta komið langt frá, sko, held ég upphaflegu hugmyndinni. Ég fylgdist með Eurovision þegar ég var yngri. Þá var þetta svona fjölskylduskemmtun, þá settist allir fyrir framann og þá var allir að keppast við að búið að gefa atkvæði lögunum og svo var það rætt og svo fekk kannski sá sem að komst næst sigurlæginu, hann fekk ykkur velun, þetta var gaman, en upphafleg hugmyndin með Eurovision er að kynna þjóðir, ólíka menningu og með áherslu á þessar stór munur á grískum eða breskum eða íslenskum tónlistamanni eða þeirra þjóð auði, þetta sönglaga hefð og svo framvegis ýmislegt en þetta er komið, það er komið langt frá þessu þetta er komið út í einhverja allsherjar vitleysis samkeppni sem er farið að keppa við sem sagt sjónvarshorf og svona kynferðislegt daður og svona partístemning og leið og það var komið inn í þá missi ég nú algjörlega áhuga En það náttúrulega mörg á sér, sem ég mista áhuga náttúrulega. Hefur þú verið í hljósveit? Einhvern veginn, þú veist, verið svo í hljósveit bara, þú veist? Ég er sólóvisti, eðlisfari. Ég var boðaður einu sinni á æfingu þegar ég var 18-19 ára gamall í hljósveit, bróðið mig var í. Ég var þeirra svona hirðskáld, ég var á bakvið þá og reynsaði upp ensku textana þeirra og lagaði fyrir þá og íslensku textana þeir voru frekar slappir í þeirri deild þeir vildu gera mér söngur og þeir rákum eftir að ég var búin að syngja eitt lag og það var út af stíl og stefnu og ólíkum sjónarhornum síðan eftir að ég skrifaðist út úr Þjóðleikhúsinu 1970 þá stofnaði ég tríó og ég var fljótur að leysa það tríó upp einfaldlega vegna þess að þetta er svona hlutur sem að mér finnst skipta ákaflega miklu máli í vinnu er stundvísi ögun og til dæmis að vera ekki drukkin í vinnu eða undir áhrifum og svo framvís ég tek mitt starf ákala alvarlega og ég rak sem sagt, losaði mig út úr hljómsveita móralnum og svona samstarf vegna sem ég rak mig fljótlega á það að menn voru meira uppteknir að því að skemmta sér ég tók þetta frá fyrsta degi sem atvinnu Þú hefur oft verið samt með hljófæraleikara bak við þig. Ertu þá bara ræður? Ég ræð til minn hin og þessa vegna. Sessonspilara. Já, en fyrst og fremst er nú mitt starf að vera einn með gítarinn. Það er þetta söngvaskálds tema, það er sögumaðurinn sem segir og syngur sögu. En svona til að breyta til, þá hef ég oft svona sérstaklega setni ár fengið til mig hinn á þessa nei reyndar hef ég gert þetta allan fyrirlin sérstaklega maður að gera glötur en tónleikar og ég heyri það aftur og aftur hjá fólki sko það vill að ég sé einn vegna þess að þannig er ég bestu þannig líður mér best á sviðinu þá þarf ekki að vera að hafa áhyggjur að einhverjum öðrum að einhver aður annar klúri eða já, ég þarf ekki að vera ég þarf nú svo sem ég geta kvart yfir því þeir sem ég hef unni með eru gríðarlega flottir músikantar öryggir, gaman ég hef yfir en óneittilega þá finn ég því á mér að ég stressast aldrei og verð ekki alveg ég sjálfur
þegar ég með aðra tónlistamenn með mér. En, en er það, eins og ég segi, mitt eðli og það sem ég hef gert í alla þessa áratugi, það að vera einn. Þannig ég sterkastur. Hvort fannst þér á sínum tíma Bítlarnir, Rolling Stones eða Beach Boys vera betri? Það þessum artistum frá þessum tíma. Ég alæta. Ég aldrei, ég fell voðalega sjaldan í það að dyrka og falla á fætur fram fyrir einum frekar en öðrum. Ég hefði gaman að þessu öllu saman. Eða varstu kannski meiri Bob Dylan maður? Nei. Ég, eins og ég sagði ráðan og ég ekki þessi, sko, ég trúi ekki eins og guð. Ég svona jöfnunamaður, ég hef gaman að öllu og sé allt kristallast í svona samstarfi okkar. Ég trú ekki á þetta hýrarki að einn sé ofar öllu. Það ekki, það gengur ekki upp. Og tónlist frá þessu með hinum sé, að hún sé betur en þetta og hitt, það svo lið gengur ekki í mig. Það bara ekki. Hefurðu dreymt lag og undir hvernig best að semja? Ég skrifa hér undir hvað áhrifum. Hefurðu dreymt lag eins og McCartney dreymdi yesterday, vaknaði með það í hausnum? Ég gerir það fyrir allir sem eru allar mannir sem sé fást í sköpun. Ef þú ert að til dæmis, ég segi til dæmis lagatext eins og litli fugl eða lítill fugl, ég man aldrei hvort ég kalla það, en þá var ég lengi, ég var búin að vera eiga við hérna rytmískan áslátt að gítarnum og svona útgáfu. Ég var búin að vera að hugsa um frelsið, ég var búin að vera að hugsa um þessa mynd af litlum fugli og svo framins og ég var búin að vera að velta þessu fyrir mig lengi og vinna að því, og einn morgun vaknaði og lagi var tilbúið í kollinum á mér og ég labbaði að gítarnum og spilaði það, og þá hef ég alltaf haft með mér segulband eitthvað svona, og það bara við hliðin á mér, besta upptökutæki sem ég veit, það bara segulband, ít og ég takka og svo bara læt ég flæða. Og lagið lítill fugl varð þá til á svona 15 mínútum. Það er heppni að vakna bara með svona. Heppnin liggur líki því að maður hefur aðstæðuna til að geta þetta. Að geta labba beint að hljóðfærinu eða aðstöðunni og setja þetta frá sér. Það er engin, maður er ekki að trubla einn eða neinn. Það er heppnin liggur það í líka. Já, það er sem sagt svona verða hluti þegar þetta er eðlilegt. Hefur eitthvað hann unnið með Megas eða Bubba? Ég man nú spilaður á tónleikum með þeim sem voru gefnir út á vídeói. Sko, ég kom fram á tónleikum með þeim og ég 80 og eitthvað. Mörgu þá fekk ég þá fyrst til að vera með mér á tónleikum í kringum alnæmi. Þá var ég að vinna mikið, kom hingað til landsins og var að vann heil mikið svona bak við tjöldin í að alnæmismálum. Þá fekk ég við strákana til að koma með mér á tónleikum þar. Síðan voru næstu áratugur einkennst að því kannski að við komum oft saman á tónleika, heldum tónleika fyrir í gegn hér í landi og alls konar svona málefni. En ég hef ekki unnið með Bubba, ég hef unnið með Megasitt aldrei svona vinna því leiti til að setja mikið með honum og rætt ljóðlist og textagerð og svo framvegis og haft mikla ununað. Það er mjög gaman að sitja með honum og spjalla. Það er öðru leiti starfa ég bara svona einn. Hvar fyrir sér skemmtilegast að spila á Íslandi? Eitthvað hús sem er með betri anda en annað? Nei, ég get ekki fundið. Það sé betri andi í einu húsu að annað þætti náttúrulega. Það er svo margir þætti sem spila inn í þetta. Ég tel mér nú vera búin að fara í kringu landi það oft og þau eru misjöfn, og svo er það náttúrulega það sem mestu máli skiptir, að ég er misupplagður sjálfur. Stundum er ég fanta góðu formi
og reyti af mér allt og stundum ég kannski illa fyrir kallaður en vinnan þess eðlis að ég get ekki leift mér að vera veggur eða vera í fílu. Það einmitt verið að segja það að tónlistamaður getur ekki leift sér að detti þunglindi eða vera að rífast við manneskju og samt alltaf þurft að fara upp á sviðu á sínum tíma. Já, bara með sviðslistafólk. Sviðslistafólk, ef þú auglýsir tónleika þá stendur við það vegna þess að en ég veit að ég held nú samt sem aður að ég sé sá einu sem stendur við þetta, ég margir sem ég veit til að þeir auglýsir tónleika og stendur ekki við það, hafi ekki ræn á að mæta einu það hefur oft komið fyrir og ég myndi aldrei gera það, þannig ger ég ekki nei en til dæmis það sem að ég þegar ég byrja á þessu svona stór tónleika dæmi og alinn þá byrja menn alltaf að segja að maður segja geðbilaður og vitlis og þetta gangi ekki upp og allt það fram til kvöldum en maður á sér draum og annarkvæmt lætur maður draumi sinn rætast eða lætur hann drepa sig og ég læti ekki drauma að drepa mig, ég læti að rætast Hvenar byrja ef þú ert búin til þessi þessu hausthólaugarnir álegu Hvenær byrjar að undibúa þá, ákveða lög og... Ég alla daga að undibúa, það sko en leið og einum tónleikum, haustónleikum líkur þá ég byrjar að búa undibúa þá næstu. Það bara að segja sig sjálf. Ég alltaf með eitthvað í gangi, eitthvað tema, eitthvað að vinnu, þannig að svo fyrir að líða að tónleikum, þá fara að skerpast hlutirnir og þetta er ársvinna. Ársvinna ein kvöldstund já, en svo náttúrulega svo fer ég eins og ég gerði hérna áður fyrir þá var ég kannski með 60-70 tónleika yfir árið og sem byggðu á þessum einu tónleikum og ég var svona að leika mér með alls konar út tilbrigði af þeim tónleikum og eftir sem ég eldist og því meira efni sem ég á því meiri fagmennska er þetta orðin og ég fljótari að vinna í dag heldur en fyrir 30 árum eða 35 árum að þá átti ég bara efni á eina tónleika það var bara punktur og basta og þá var náttúrulega þá var ekki mikið að velja sko, þá var það bara þetta efni til og þetta flutti ég í dag er þetta orðið allt en ég með fleiri hundruð söngva og svo er ég skoða alls konar málefni undirtónnin í tónleikunum hjá mér er hinn og þessi stundum tala ég hátt um hann stundum segi ekki orð um hann en ég kemur hann samt til skila ég ofta að augra sjálfu mér svona og fást við alls konar málefni sem er bara gaman að hvernig finnst þér samt þegar þú ert að spila eitthvað staðar og fólk hrópar eitthvað að þeir að spila eitthvað við slag og hvernig líður þér með það sem artist sem ákveður að taka kannski eitthvað ég stjórna fólk í sal það er alveg á hreinu og ef eitthvað byrjar að hrópa út í sal það er vegna að ég leif hana það og ég hleypi því að ef ég ætlaðist til þess að það væri ekki gert þá myndi ég alveg koma í veg fyrir það. Máli ég kann þessa stjórn, þú að sitja á sviði er að kunna að þetta samvinna við fólk í salnum og hvetja það eða halda einn niðri, þú stjórnar þessu. Ég gerði það til margra ára að ég gaf út á tilkynningu að ég ræð fyrir hluta tónleikana og þið í sal megi koma með ágísk upp hrópanir og slíkt eftir hlé og þessu hleyfti ég að og þetta gekk vel og þá var ég tilbúin þá þá var maður komið með þá reynslu og þekking og ég vissi eiginlega hvaða lög það voru kannski svona 10 söngvar sem að reynsla kendi með það eða slíkt og þá vissi ég að þetta eru sömu söngvarnir alltaf þannig að það er í sjálfu sér það trufla mikið og ég hef mjög gaman að því það er mjög gaman líka að sko, læra það með tíð og tíma að þegar fólk er að hrópa, spilaði nú þetta og þetta, það segir mér mikið um hvernig fólk er að hugsa út í þjóðfélaginu og já, að sitja á sviði og finna það að allt þetta fólk sem að situr kannski 500 manna hópur og fólk er að kalla að spila þetta lag, þetta segir mér að fólk er að fylgjast með þessi í geri til þess að það er að komið og
það er staðfesting á því að það sem ég að gera, það ber árangur. Hefur, þetta er góð tilfinning. Já, hefur aldrei tekið tökulag á sviði, aldrei dottið að taka eitthvað að þú veist lag eftir einhvern annan eða? Jú. Það hef ég gert. Ég man til dæmis þegar að ég var með haustónleika á Johnny Cash dó. Þá opnaði ég tónleikan með að sína honum þá virðingu að taka eitt af hans lögum. Ég gerði þetta stundum en ég er söngvaskáld, ég er að fást við mitt eigið efni, ég er að segja ákveðna hluti og eðlilega þar á leiðandi spila ég engungu það sem ég sem. Er það eitthvað lag sem þú getur alltaf hlustað á með þér eða hlustar líka eitthvað á sjálfæði þegar þú ert ekki að vinna til þess eitthvað gamalt efni eða eitthvað? Eða farið það algjörlega bara þegar þú ert útvarpinu og skrúar niður? Þá til þess verið ég að hlusta útvarpi, ég er hlustum. Já, ok. Nei, ég, sko, ef ég er undirbúið tónleikan, til dæmis ég var um daginn með tónleika um ástina. Já. Og það var áskorun frá fólki, einum manni, sem skrifaði mig langt og fallilt bréf og hvetjandi og svo fekk mig til að fara að pæla í því. Ákveðni þræði sem ég hefði ekki nálgast sérstaklega í því sem ég verið að gera og þá settist ég niður með mína 22 diska og meira reyndar já, gríðalegt efni og fór í gegnum og fór að hlusta en almennt er ég ekki að eyða miklum tíma í að hlusta á sjálfan mig en það er líka lærdómsríkt að því leiti til að þegar maður er komin með svona langan feril eins og ég spannar yfir 40 ár og er að verða með elstu mönnum í þessu brasa ég held að segja Geirmundur Valdís og Raggi Bjarnar sem er eldri en ég en þegar var sko, fyrir að hlusta á plötna sínar, sérstaklega þess að elstu bara í allar, þá allt í hennu þá er eitthvað sem ég er búin að gleyma sjálfur og man ekki, og ég, nú, já, það er gaman, þetta já, var, er svolítið flott nei, það er kannski ekki ég er ekki að leita að neinum flott heitum heldur að ég meira upptökin af innviðum, þar að segja sem sagt textanum, og kannski rýtmanum í læginu og svo framins, jú en ég hef verið meira svona í grófu deildinni, ég hef hamrað á lægi og texta og ég flutta með meiri orku og gleði heldur en að ég sé að fara út í einhverja fínar gítarútsetningar eða fínar hljófærútsetningar og rattanir og fleira. Þetta, ég hef verið alþýðumaðurinn sem rís upp og hefur eitthvað að segja með sína leiklistamentur á bakvið sér. Það er líka flott að það séu líka einhverjur öðru sér, það er ekki allir eins í. Nei, það er sem oft vil einkennast í poppinu til dæmis í svona svo kallega mainstream eða megin þræði tónlistana sem að stefnir á það að vera vinsælt í því liggur oft að herma eftir mikið og reyna að vera eins og hinn og allt þetta samkeppnin en ég er daldið langt frá þeim þeirri stefnu í þessum ég geri. Hvað með þegar fólk er að segja eins og ég var að tala við fólk og ég vil ekki segja hvað fólk það er og það er sagt, þú ert að tala við Hörtorfa, hann er hommi og eitthvað svona, hvernig lítur á svona fólk sem talar svona bara að maður sé að fara að hitta og þá sé maður eitthvað skrítin vegna sem maður vilji tala við vissan aðila en ekki vissan aðila. Já, þetta er að fóldóma fullt eða eitthvað sem við sjá. Já, sko, en aftur að það, þetta er kjarnin í mínu starfi. Það sem þú hittir í dag og þetta veit ég hef alltaf skipt lífinu þannig það er í þrennt það er hópurinn sem ég tilheyri í dag og þetta er alltaf á stöðu hreyfingu, þetta er ekki fast form og það er fólk sem er sammála mér, það er fólk sem er algjörlega andstætt því sem ég er að segja og legg fram og svo er það þriðji hópurinn sem allt snýst það er fólki sem hefur engan áhuga á sig eða veit hvað þetta sé til en er alveg tilbúið að hlusta og fræðast þessi eilífa átök ég hef alla tíð sem sagt þurft að hætta mig við það eða sem sagt lifa við þá staðarind að ég er samkynhneigður maður ég veit að ég er ekki einu maðurinn í heiminum þannig og ég veit að þegar ég hóf þessa baráttu fyrir 30 og eitthvað árum þá fann ég tilgang í lífinu og
ég var fljótur að læra að sko, ég var ekki að berjast fyrir, fyrir samkynneið eða kynhegðun manna. Ég að berjast og vekja athygli á réttindum hverra einnar manneskju að vera til. Sama hver hún svo framarlega sem ekki notað ofbeldi. Fólk sem feitir út úr sér alls konar svona sleggjudómum aðra manneskjur. Að hún sé svona og svona og hún sé, þar með að segja hún ekki þess virð að fá að lifa. Af því að ég sem segi þessi orð, ég meiri og betri manneskja heldur en hinn manneskja. Og það þetta fólk sem ég vil endilega hitta og segja, gefðu mér ástæðina fyrir því að þú álítir því svo stóra og merkilega manneskju, að þú hafi meiri rétt til að draga að loftið að, að súrefna þér og vera til, heldur en hinn manneskjan sem þú segir að sé verri. Hver eru þín rök? Leifu mér að hlusta. Það þetta fólk sem ég hef alltaf verið að leita uppi, það þetta fólk sem fleygði í mig skýt og hrækt á mig á göttum og öskraði og neitaði mér vinnu, húsnæði og reyndi að drepa mig og svo framvegis. Það þessi, þetta lífsviðhorf sem ég verið að fást við. Er þetta samt ekki farið að skána með tímanum eftir að þjóðfélagið eru að fara að vera þess opnara? Og... Þjóðfélagið opnast engungu vegna að það eru menn eins og ég sem fara fram og taka á því, leggja sig jafnvel eins og ég gerði í lífshættu með það að, að hoppa úr því ég var frægur og dáður og allt þetta og hafði mikið að gera. Ég tap alveg aðlegun, ég fer út í það að segja ég hommi. Við það rapa ég úr efstu hæðum eða efstu hæðum til í þessu. Það er að segja að ég hafði mikla vinnu, ég var mjög eftirsóttur og hafði mikið að gera. Allt ég vaknaði daginn við það, ég vaknaði við það, ég hef engan möguleika að fá vinnu hérna á landinu. Og ég varð að flýja land til að geta haldið lífi og ofsóknir eru eitt hlut að því. Og það eru þessar manneskjur sem að telja sig vera betri en aðra manneskjur. Mér finnst samt þetta eiginlega bara að vera barnaleikur þegar maður kannski að tala að taka viðtalleikur. Það eins og ef við færum að taka viðtalleikur stjórnmála mann og þeir segja, já, hann framsóknarflokknum, af hverju? Já, það eins og samkjæmni. Ég lít bara á þetta svo leis. Já, já, en þetta fólk í raun og veru hefur skapað mér vinnu, svo ég get þakka því fyrir að vera til, en ég ræðs grinn gegn því og út af þetta hefur starf mitt verið. Í byrjun þá þegar ég fór að halda tónleika og fyrstu haust tónleikarnir mínir það komu tveir bræður sem ég bauð og þeir, að því þeir ætla að spila fyrir mig það kom engin annar þeir spilaðu fyrir mig 2-3 lög og ég spilaði fyrir þá nokkur lög og svo voru haust tónleikarnir fyrstu búnir þetta var 1976 ég gerði mig grein fyrir hvar ég stóð ég voru að haldi þá hverju ári frá 76 haustónleikana. Já, já, já. Þetta var, ég ákvaði það þá að halda alltaf haustónleika. Í mörg ár hafði ég gefnaði að vera með stór hús og líka það en ég hélt tónleikana í einu og öðru formi. Ég hélti oft erlendis út í Kaupmannahöfn eða kannski á Ólafsvík eða eitthvað hérna út á landi. En ég hélt alltaf haldið þá, alltaf hald tilefni. En í áratugi var það þannig að fólk það kom kannski ekki nema húsvörður eða ef húsvörðunum mætti fyrirlitningin var svo gríðalegi minn garð en einangrunnin og þessi vitneskja þessi upplifun finna hvað maður getur verið útskúfaður úr samfélagi manna fyrir að vera maður sjálfur það gaf mér styrk því aldrei hef ég ráðist á aðra manneskju. Ég hef aldrei svífist aðra manneskju, ég reyni ekki að gera lítiður annari manneskju. Ég svara fyrir mig eða á mér er ráðist. Sem er náttúrulega alveg rétt. Já, já, þetta er ég er ekki að, sko, ég er ekki að berjast engungu fyrir mig sjálfan. Það sem ég ætla að segja ráðan að sko, ég fer fram í að ræða við fólk stöðu manna, þann aðbúnað. Og það er það sem að svona fólk eins og það er lýsa fyrir ég veit að það er fullt af þessu fólki og verður alltaf til og þetta gefur þetta er atvinnuskapandi fyrir mig ef við hvað er
talandi um eitthvað annað, ertu að vinna nýri plötu núna eða eitthvað plöta vantarlega á þessu ári? Ég veit það nú ekki, þetta er að verða daldið landslagið í þessum bransa, hann orðin þannig að það í raun og veru bara eitt fyrirtæki sem á hann, á landið. Og það búið að viðurkenna gangast við því að það er fyrst og fremst til að græða peninga. Og þau eru orðin í gríðarlega sterkri stöðu og við sem erum sjálfstæðir, já, maður eins og ég, við eigum alltaf orðið til hnýs og skeiðar. Við erum settið það harkaði út í hotn. Þannig að gefa út disk, ég er búinn að gefa út 22 diska ég gaf út það kostar 1,5 milljón lágmarka að gefa út disk og ætla sér að selja upp í þá kostnað er vita vonast í dag en, þannig að með því að nú ég búinn að vera til dæmis eins og þetta hérna, þetta er síðastu diskurinn eða nýja diskurinn hann er í seríu sem er upp á 5 diska ég á eftir 2 diska hef ég efnaði, ég ætla að vona það en sko að leggja þú veist, stóran mikil pening í þetta og ná svo ekki sölunni ég næginni kannski upp á 2-3 árum það ekki það það daldið ójöfn staða að koma upp í þessu svona listalíf í dag þetta að verða svona einn á markaðinn ræður og skapar og segir þér sem sagt þetta þú að hlusta á vegna þetta er gott og þá segir við þig byttu trúur allur sem þér er sagt þetta snýst orðið voða mikið pening og auglýsingar í dag þetta er svona markaðs Ísland að verða ákveðlega háð þessum auglýsingum og það er skortur á sjálfstæði í hugsun fólks en hvað með þeir sem eru sjálfstæðir að þeir taki sig saman allir sjálfstæðu trúbadorafnir eða söngvaskáldin eða að þeir taki sig búið tildelega svona netsíðu eins og tónlist.is eins og það er bara tónlist sem fólk sem er óháð tækni getur sko leitt okkur saman að þessu leiti ég búin að reka heima síðu síðan 95 ég get líka sagt eins og að það ég minnst ástu gert tilraun til einu sinni mjög alvarlega að fá sjálfstæða listamenn til að starfa saman og það hefur ekki gengið vegna þess það er náttúrulega gríðarlega margar ástæði fyrir því en aðalega hef ég fundið fyrir þessari neikvæðni sem fylgir samkeppninni og það er til stór hópur af fólki sem inn í þessum bransa það alls ekki minn en að hugsjónir aðra en það að græða pening og verða frægt og það svo eitraða hugsun hún kemur strax inn í og um leið að það komið þá þú ekki nógu góður og þá þetta samkeppnis við þá komið og þar með springur samstarf eins og skot það er það sem að gerðist þannig að í raun og veru hefur maður aðeins á sjálfan sig að treysta í þessu Já, Hörður, ég frétta að við hefði að vinna velun hvaða velun eru það og... Já, sem ég fekk núna daginn Já. Fekk ég hérna skal ég segir samfélagsvelun fréttablasins og það að segja undir vinna gegn fordómum var undir titillin það að segja þetta er eitthvað sem lesendur fréttablaðsins hafa valið mig í hóp og tekið eftir það sem ég er að vinna og þetta er gríðarlega gott að fá svona viðurkenningu og í þessu ég nú fengið margar viðurkenningarnar fyrir þetta, alltaf þessi ekki einn 5-6 viðurkenningar sem ég fengið þetta voru fyrstu verðlaunin þar að segja, þetta var ekki bara viðurkenning, þetta var líka verðlaun, ég fekk flugfarmiða til út í heim og tilbaka það var ekki svo slæmt það væri bara út í heim en hérna, já, þetta er gríðarlega gott klapp og ég var líka svo, skal ég segja ykkur, stoltur af því að þegar ég fór þarna niður í þjóðmenningahús að var boðaður þarna niður til ég vissi náttúrulega ekki að ég ætti að fá velun eða fleira, ég var bara tilnefndur
Það sem vakti athygli mína var þetta var stór hópur fólks víða að úr þjóðfélaginu kalla saman vegna þess að tilnefnt til þessara verðlauna og þetta var fólk sem þú tekur ekki eftir þetta er fólk sem vinnur þessa hljóðlátu vinnu út í þjóðfélaginu og það er þetta sem gefur mann svo mikla trú að það er svo mikið af fólki sem að gera sem hjarta segir það að vinna góða hluti það að hjálpa öðrum manneskjum þetta voru ekkert að þessu fólki var fólk sem var stóð upp í blöðunum og öskraði ég að segja þetta ég að gera hitt það voru allir svona ég vissi ekki hvað fólk þetta var við varum mjög stoltur að því að vera í þessum hópi Já, og bara til hamingi með það Takk hæði og njóttu ferðarinnar Ertu farin að hugsa hvert þú ætlar að skella þér? Já, ég ætla að fara til ég ætla að nota þess að fer til að skreppa til Istanbul Já, Tyrklands, já. Já Já, það menning sem ég ætla að sjá og ég ætla að nota mér þetta til þess Hefur ég ætla bara að segja þetta gott Hefur ykkur lokorð fyrir áhörvendur? Nei, ég svona mengin spekingur þannig að ég hef ekki við fólk að segja umfra þess að maður hefum komið kannski svona í stort fljótu bræði hugsað nema þessi allt eins og ég segi með það sem ég hef gert þessar 20 plötu sem ég hef gert og í textum og tónlist hafði í því liggur minn boðskapur eða mín lífstefna mitt innihald sem hefur skilað sér gríðarlega vel út í þetta þjóðfélag ég get ekki kvartaði við því fólk hefur áhuga á því sem ég hefur að gera þá við velkomið að kaupa diskan og hlusta og hafa samband við mig gegnum heimasíðuna mína og eins og fólk gerir og ég sel ég held að sé ekki það ég sel svona að meðaltal 7-8 diska á viku gegnum heimasíðuna ég fæ stöða fyrirspurnir fólk að skrifa ritgerðir um það starf sem að, ég hef unnið í áratugi hérna á þessu landi og á mínum eigin vegum þannig að svo náttúrulega ævisagan að koma út eða saga sem hefur búið verið takað um það starf sem ég hef stundað hérna í dr. Rólegheitunum Já, ætlar að skrifa hana sjálfur eða eitthvað sem skrifa hana mér? Nei, það Ævar Jósefsson rithöfundur sem hefur sett hana saman og við erum einmitt að ganga frá því núna þessi daga Er talað að hún eigi að koma í haust? Já, hún átti að koma síðust að haust en hún var frestað út af að hafa komið ákveð stress í vinnuna og þegar að stressi komið í vinnuna þá borgaði sig að draga djúft andan og labba frá vinnunni og því að það er stressið eyðilegur þannig að nú erum við á góðum róli með hana hún er að klárast hún í vor og henni verður komið á markaðinn í haust í jólabókaflóðið nei, ég er nú ekki ráð fyrir þessu jólabókaflóðið en útgefendin stjórna því alfarið þannig að lífið er ekki bara jól við þakku þér bara fyrir Hörður og þú getur hlusta á þetta þrjuminu og netinu og horta á þetta mkmedia.is downloada þessu nýri tölvunæðina þegar þú vilt og ég bara þakka fyrir mig í dag ég þakka ykkur kjærlega og óska ykkur góð stengis með þessi þeirra að gera þetta er skemmtilegt framtakið okkur gaman að þessu ok